Cardom Katogwe Korte Injir Atum Anpan Sami Aprangsi Nilihin Pen Sami Cardom Pozir Iglo Kedam Tang Arniang Pong Pinangan Alam Sami Chethan Lo Lepen ke non Apor Hut Sitame Kachingthur Dam Nangji Alam Apang Dupilo Kedam Tang Alam Kusono non kivang bom karbi ang long MSC election to bomlo Labangso election kedo kecheng hot Itum kusono kutangte akaprek Khei tum sami Itum along tiket ke long dun labang ke Itum sami chithrak mimi alam lo Pima belutang te Itum ladake inglong aso Khei mate tum arling atum Ekhei si tum arling Ekhei atum angbong sami kopi posi voreng ang hoi sami longore kopi posi tum arling dimlong arling kithe ang hoi sami longore belutang te tum Mithang arling tum jeja thek pen so jeja thek pen apolo aku Chethan lu putang te along adim ki kengsang aso tum si penangan sami lapson voter ID card abang sami kasalam pon ke ong pen amen voter list long sami kachithap pon long ke ong labang ke litum keng sang asu tum phanse litum thek pon long ong kopi polo butang te arong along ke do abielu mithangar leng non sitami aning thin kachim chom mate aning thin ki ik pen jok amen kapali lable mate amen pale lablo pusitami haladak civilization pen kadokovi atuma pansami puson voter ID Itum arleng Ekhei tum pansami ki pilable mate ke pale lable pen joksi bang Ekhei atum amen bang kitapon poong nak pen joksi bang Ekhei atum bang amen ong naklo lapen ke tum arling tum bang ke amen aphai paong edelo la supen aposi kupilo blutang te Chelang dam lo blutang te voreng hai hu ang hoi ke hang along stami tangka maha sami ki piong pi ki pajir pon ke ong pen joksi tum arling tum Aphan bangke kopilo voreng ang hoi bangke long letter lo bangke nahoklo aku ko un prutang te tum arling ki tum sami un anben bori prutang te mithang arling Ekhei tum bansi Chelang pen bori pen sami mithang Ekhei tum bansi chipi pon angji the bon sami mithang Ekhei tum ban chipi pon pedet Mithang Ekhei tum ban chipi pon pedet pen joksi bang kapra Ekhei tum bangke long ongre lo la supena joksi litum Ekhei tum bange ke papi pon bom lo pen kisung ke boy anathu bang si ilitum bangke paprang pon bom lu si nili hinten pachini ponji abangal henlo la sona thaksi kopi apollo bultang te ilitum arling tum ke matha kang lang mate ke matha parsik thi ke matha kram den pen jok la pen ke kopilo thank you lukrak Athe cholong da pu son se aning munitu maning hangare ilitum kar bitum mangke aprang pen apok rage ta jasi aning hangrong tikti la sopena joksi ilitum Ekhei tum bangai ke paprang sikili apyong papithong onglo
Chelang damlo nang ajat alam pusta milang damlo nang Itum Ekhei arling tum Ekhei karbi pimar tum sami keng sang sutum pen ning chihang chidok pen kedo ke ong afai ong re da sonsi Reng avar sai ki pisami aphai keng sang sukan sami ong re la puson thak thak inut kamek progress arso kopila butangte inut aning ke hanga arso chipadu aning ke hanga pinso chipadu kachingki ke chipadu ason thak thak nepen ke anutin kapre kapre galong ke chetong adun puson thak thak son thak thak si ilitum konsil akachari bom atum sami pilo butangte Ekhei kapre kapre katum bhansai labangso overrengang hoi bangke pek pon lablo labuson si nili thek damlong dapen ke mo ke vangji arni abangke litum Ekhei bang ko pilo butangte bang hem aban chudun nangpo kalite bang hem si litum bangke chong dadam nangpo labangke ahok thek lor alam Lasi nili Arling tumphan aprang pen sami abatai sami tuning ris tam padok piklo lasi un anpen ke imithang adim po imithang khai po imithang khai ke Kachingthur je fan un anpen bangke ke bor ipon ang ji po alambang ilahan lahai bor ipon pepen peni manetum film actor actress atum son si also kapre kapre pen kasuting mate pinsu kapre kapre pen kasuting ason thak thak si arleng thetum sa also amithang ahem apisu chibikok sami akapre garusu phana mek chibi pen akapre garusu Aphan chingki pen apor padam thap tangka mahakewar thap mate tangka mahakachhang thap lapen ge boreng awar sa kachujor thap lahai ahi nathu bange chi onang po sini li mathalo jongsi aning klong pen jongsi khai pan mathalo jongsi aphur lo pen jongsi Ekhei Aphan jongsi ekdom ke matha parsi theklo Ekhei Aphan prangji phan bor iji pulo tangte mithang Ekhei Aphan Chelang nang po mithang Ekhei Aphan Chelang ji pratovar selam pier lapen ke solar street light ke one arepen Kachingthur jigali ilitum Ekhei long mate tum council long department tinalong sami ilitum Ekhei Aphan boreng avar sai hin atu bange kipipon poong nangji tangka anathu imek chibi pon nang ko tangka lebusi nili chin pon long ambesi nili nang tum phan birta nang-Pusi pen niling ton kokpo lan basi nili nang tum phan chunilo lapen ke mo arni kapre gana thu si ilitum Ongsi.Chethan thunang lapen ke arni kapre garni le mo ilitum chitong thulunang lapa kapre